Tembi yale tana gusari gintu kia muntu. Sitana kuiba kindi kia muntu. Sitana goita muntu. Wikera rindi buna yaikirite iga no mwana otokire sa togete na nero muita. Njera bonkumete nambu maene kibabwate nero itete omwana bakamuita. Segi nande gatanya kondwani. Segi gatanya kurwana. Iga aranywa marua ya tuora ga umwae mate. Aira narare. Nkiro chike kwera bakumukagira. Bono okorora okokwaye. Bono manyete muntu okonywa nyasore yae na marua na bera kobere gasi enkong. Nakumukagira mwana na family nero na tobwati. Igasi nero na bego kobere enkong. Mwancho muligari karibu sana na ndio na ko liriranga nko chanda senke iga ya bo mo ngwano iga obeteka ko kawito na mob justice asaiga Kongo na otole na ngina chinse chige cyabona iga nere arakwana na intu igoro y'umwana we nabo igoro yage korekane kyabetege korekana sinse michiga karibu sana mu nanga kikoroko. Possible pole kwanza sogo siria umwana ubu tote byanga yanga kyumanyite mangana iga korekana tasa iga kyora kwana sa mangana kyora tabigore muro Nginda goteibo no ntamanyeti yani umwana ubu no mwana ugari wacha pakabone gabna yegete kobaye umwana uyo bon mwana kiyo Tembi yale tana gusari gintu kia muntu. Sitana kuiba kindi kia muntu. Sitana goita muntu. Wikera rindi buna yaikirite iga no mwana otokire sa togete na nero muita. Ndetari ngong ararengerio abone saga tebeiri na mwana otokire nyombori osirete na nayo muitete akobwari ndetaje. Oli tuko mwana agotoka gaiga usago sira muro talinga Ekereri agotoka tai. Ngina nyagosira ngotebekana ngotebale nga nakulete akamorora kababu nango tamari Ekera okura na omwana oyo siri talinga. Iga mwana yago kwana nayo bulimo. Talingo alinga aliesa. Asibakare kwa basibe gente kibagusigo musobeki. Kono gwikira iga ekero bagwita omwana ogo ayebuna ngina. Ebirenge bya gombiri. Kutenjera bonkumete nambu maene kibabwate nero itete omwana bakamuita. Gwikira iga na ayebona justice urali. Ono ndi bataro tekera kumuito ndataroje. Ono nje nimanyi. Mate na beko bine birenge byo moiboli pono nae no bwate birenge bya go sengencho ebintu byembisaliria enyomba nesambire ibirenge bya go bono no moiboli buno manyene nke mwako gotaye bona nayo ro ngakyayo ibirenge bya go bito bana bankumeti ntaro cyo yo muitete imanye to yo muitete ne dunia muitete Njente bena kwa mwaka na goito mwana onde kwa roje igana iyo. Ngoba nongo chikobori. Ndo cyo inda bori roje. Tayo. Mwana kono ameta? No ameta. Na bwate family. Arete tumuswati akagenda. Kuri na bali. Aiga senyombe yigo mwana oyiganya gusira gotoka. Ari mwango. Ari mwo mumro sirete. Okumurunyi. Agati kabana bae bae. Omwana omwise kenje mu bwato make uri sa. No monene igamenyete ungina ko. Bone nyombe na bete ni naria. Egere ndo mwana yo kobo muntu monene okoreta mwaye asoe. Ni nabana abugagende tagati wo mwana omoke wimyeke ibe. Mwana ina murenirwa kwikirisa.
ekero koigwete ng'a omwana oyo iga nyagosira obeire gagosira ogobeire gakorigi gwotoka kiroro ng'aki kwaya engere ki giachire ase omokia. Tere nabo nakumeti nabo bono yaitwa. Igo mbaroche nero oitete omwana oyo. Igo rende tata naye nare gokora. Bamwira abande bamwabo bakwete oyo bono rero okwete na oyo gatano. Mbaiyo. Mbaiyo. Igo eri bono bagosaria ebinto ebi bia omochio ng'ibagokwana chinsa echi bagokwarenge. Narenge. Natene nabweserie. Nabo oroche buna bagosaria. Ngibakoeresa chingaki echi. Togokenya tokorepia. Togokenya ebinto tokorepia na echibando tokorabia pi tobeke nse. Omwana ogo onya gotwara bitisho binde bionsi gochia ase enka eywo. Igo twateranete iga. Omwana oyo nabo tore na baro buya anti bwaki. Kamwana gakondora baba mbuya yaigwa. Nyanya nkoro ase omoibori oyo omong'ina oria muna mwamara arega ntintwana kwamana. Bono ande kande ase ebirenge biago nabo oroche ng'a omwana ogo takoreti bo. Inche tinkomanya. Gekogera ntwarenge nere. Ase amenyete akorara nere omanyete mbuya ekouya. Ase agotara ntori amo. Ntore amo bono muna gochia abwo ase achiete konywa narengo. Tinkomanya. Nenyarekane enchera bagoteba ng'a ase eng'encho ya okomorigereria buna abegete chituki bakamodoubt koba na omonto okorete egento ege atakoreti. Bono chituki echi nere bieka ase abamura obwate chituki. Aye nkwana nkora abamura bande babwate chinyencho. Iga ekero obwate etuki eywo igo ore ekebaro. Etuki egokora ekebaro. Onya goturubania onde ekero arire ebinto biaye asa are ase enka eye. Amaru goteneka gwaita omonto kanyure. Rende naende mami kwanyora mbuya. Onya gochegia abanto bande. Korwania onde. Obotiri goibwa amarwa tana gwaka monto. Igo aye buna ng'ina ase embwa yaye. Inche nkomorugera. Atanyometi chiombe echi komwarora abwo nere okorisia. Nere okorema. Nabo ngomoroseria endagera oria. Echae mwatira rituko eno atorete agapima akamenya koesiba egento kiaye. Evidio nere naroche station gete yabwati kobateba ng'a nabwate omorugi ng'a lakini akaenda ng'a naagete omwana oyo ng'a mokabuga na eribumba lakini mogacha konyora ng'a nere omwagete. Kare bose emiaka intwe ntwanyorete nere omwagete. Na abanyagetari batebete netari rigumba igo okoroa gaakire. Igo tari ere omwagete. Naroche. Ere nakanete. Ng'aki bono mwabangire buna efamiri ase aye iga ase eng'encho naye bono nobwate omwana ogo okare nkende. Goikera iga nki ebirengereri bia omochio oyo mbire bi. Tintorabanga kende gekoera ndero baikaransa bateba na omwana oria araemigwa. Bamanya gocha kobanga aye oyo. Bono ase oyo okorigereretie bono so far buna ng'ina omomura oyo. Oyo okageire. Ko so far bamokagerete. Nki oratebia abanto baria bakorigereretie ase bagotegererete chingaki echi iga ore ogoitoka omwana ogo. Inche ngoteba ng'aki Nyasaye ndende ambwatisie omogano bwa omwana oyo oere oyonde bwensi oranche gonkonya ankonya. Ng'o gwate abana bande bagombasirete nabo ng'aki omeete ase omochio mogaka naro. Mogaka oyio oraira esira tise. Na abana bande Naro. Yono mwana ase Nere marogo bache. Bana karibu sana tote banga malieta ng'aki okoroka. Rieta riane Jared Mukaya. Iga no anka wibwa isoma ichenka. Yes. Karibu sana Jared ase screen. Tote banga ng'aki ngai konyore ng'aki kwamanyeta mang'ana iga kera na igure mbono gwache.
Ona ninche nabo nkumetia amang'ana aya kobwatekana na esimi naakerwa ngakirwa esimi na omwana narosirire koka omonto oyio ng'akerete naende na aunty oyo Marisera omong'ina oyio kwarora abwo toigweranga gose omwana narosirete gochirogora abwo konya gotangasa gose oraibu nonya ngochio Orau ng'ai iga ninde ensemo ya Murang'a nabo ngotora echae nabo menyete amatuko amange bono esimi ngaki na omokungu onyebwate lakini aganteine omonto nare bwakire esimi okorwa Marisera ogoteba ng'a omwana bono ekero togochi kobwati buya ngacha ngaka ngacha koigwa na omwana noyo bwiri osirete eri ntwe eramanyekana omwana oyo iga akwete gose barabwo amamaete na omonto oibire inkirete rituko ria Jumatatu ngocha gwakerwa esimi omwana obwiri otokire mwago gakwete nyomba eria mwarosia nyamata eria mwane iga ase abwo ase omwana oyo giatogete mwana mathe notokire ororo nyomba ngakumi naki omwana oyo agochi gotoka nyomba gakwete omonto oyo naki ang'usete ekeburi keria enyomba eria nanyebungete lakini timaeti ekeburi eki naki giachete gekaba bono gekong'uswa egento eki nonye inche kegansinya okay notokire gakwete nkirete ake igo naende ngwakerwa esimi na momura omino kiabere nero oitete omwana oyio nkorigigwa are kobaboria taiyo abwo mosobeti moino akare konywa amaru bono korwa mosobeti abwo ngakira rende naki rende are gotoka nero oitete omwana oyo ngaka esabu yane ime naki buna oitete omwana oyo tare kobogori rende naira nonye ngochi rinani riroche maate emete abeko naki akobeka nyomba ng'a enyomba ime omonto noira nonye ngochi esabu eywo maate rende korende mochio oyo totanya kuomana na bamura aba naki agochi goita omwana oyio na ebiana nkoirengereria omotume bono rituko eri rinde riagocha goitwa ngocha gwakerwa esimi na saa 2 ya maambia naki momura omino oitirwe rioga atarachi goitwa igo nkwaetwe information mapema egoteba ng'a batebire nere naigwete esimi ngwatemete kogamba nere ndabwati simi kwatemete gwaka esimi enka kobori nonye omong'ina natemete gwaka esimi yaye nkanyora esimi yaye nebwate shida bono aba rende bantebete igo ngakora ki ekero mambia yaye bono simi ya omong'ina noroche nebwate shida nari ngocha koigwa mambia yaye naki oiteirwe rioga na nabwatete rende igoro ngacha ng'ora korwa Nairobi nkang'ea botuko konya bwamuramurire saa 12 iga nacha na egari ya botuko bono mambia nabwaki iga saa 2 yanyora igo bono timanyeti kende gionsi na inche bono nde omogeni nkumeti nabondo igo timbwati ande so far buna gwachire iga gwatemerete mbere gokwana nonde iga nachire kere gese nonde moina narachire moina iga abwo esi bamatanga aywo arenge abwo kere gese nonde toikara tarisi mwarenge twanya kobanga rende igoro ya ekenyoro gocha bono nagani rende neba ngochi marogoba nonye ng'ina omwana ntwakwanani nere aria lakini rende ondororera bobe namotebia yaya abageni mbaraerio erio oyo osua arenge aria namotebia yaya kira takorera mono ong'erese marogoba ningikegorete ki ningikere chinsa na narwa ororo rende nacha gocha iga igo bono gento nkio twagambire na bange gochi ime mono iga okonyora narure iga ng'ende nyitore nkembe chikoreng'ana nonye saa 1 iga ntoke egari ekebanda tonya kogamba inyugu naki emeroberi naki yarenge kero omonto ang'erese eria aye manye naki ng'ai rende eikerete ng'aki omaete momura omino aye ebrother yane ngete nabo omoroche iga nwakonya koremera omong'ina iga kwaye nabwate iga okomboi onya koragera iga abwo noroche abanto aba bagosiba amarwa kero omonto na egasi yaye agokora
nabo moroche ne rasta yae motu wabu nonye naroche nonye nabange Nairobi ari abange babegete chirasta Baka usisiko hizi. na baroche eo bino omwana omoke asinda satambi sana bono rende inche nabo moroche iga rende matuko mange timenyete iga nabo moroche iga Chimbo chiaye chiro chingi okina kwaye gocha. nababwata akamoya akabe iga nonye namorerete nokonya koimincha iga rende nabo namoteke imincha iga abwagenda lakini atanyweti marwaru mbiyari Nanje segi nini segi nande gatanya kondwani segi gatanya kurwana iga aranywa marwa ya gabwa tuora iga umwaye mate aira narare Nkiro chike kwera bakumukagera. bono okororoko kwaye bono manyete muntu okonywa nyasore yae na marwa nabera akobera egasi enkong'u Nakumukagera na mwana. family nero na tobwati egasi nero nabego kobera enkong'u oroche nonye bono naki nare kobori mama na omosubati oria natachiete gotara enyomba eye mate are kobera mwaye onde atamosereti ntangosakari enyomba eye ya abana aba yachete gosambwa na omonto bari banchete na kanchete komenya na omogaka oye omorageri monto atatageti egasi lakini ekero gwakurengete omokungu akoira na gochandeka osinyi kobwata obokombe igo bono nabere igo Bono mwago no omwana atogete ime. So far bono ngaki orengerereti. ari bono na narigereretie naroche bono amatanga aya akoera ntagore enyomba eye igo nkonyetagora nano ntete konyetagora korwa ari bono Bagusimba gotegererete nabande mbakurigerereti bono buna muro mwao mo Zakaria iki orabatebi erio tokore korwa saye yarenge buya tokore mugano gari ntokaraga iga seng'encho nari abanto barataka koigwa chinsemo chianse. bono ngete inche ngotebana ogosira kwa omomura oyo minto buna asirete bono na emeroberi ya mwanyabanto nabo abangete naki mbamokore na tabwate ki koringana inche manyete ase richiko na omonto ekero kwamonyorire na egento keria kebwate expid nario ogwenerete mokore egento eki nonye na eserekari tori korora ekobwata omonto yabwata yaraire ime yamanya gokora ki omonto omanya gocha gokumerwa Natakeire koigwa ribaga aiyerese. aerese gocha bono naende bono egento kende bono togokumi naende ngokumi na eke bono oroche bagocha kogechera baka omong'ina onde amatoke isiko omong'ina oyo atakamanyeti omwana oria naki akare nsa chinde buna okorete egento eki omong'ina oche ngomanya arenge Tokoeresa mama omong'ina oyo buna okei buna omwana oyo oirete gochia mata abwo omong'ina oyo nchiko ni arenge gose onyora oragere mapema osoire orarie tokomanya egento kienderete totaeti toteba oyo na omuya oyo na omobe bono ase emeroberi aba bakorete ebi omwana oria naitire abaibori nyane mba omwana oria mbaigwete bobe na oyo omong'ina oyo omwana oyo yaitire nere naigwete bobe bono abanto aba Nyasaye bwekomanyete naki abana naki omomura oyo akwete naki omwana oyo ang'entire inche nabo mbwate are iga tobae ng'ora nabo igo Nyasaye anche mokore ring'ana ribuya nabo torache koirana egekero kere egento kiarire tomanye ng'aki esituation yabeire. Naye totebia ngo ng'aki ore gocha ase enke. Na ekasine yane bono ogosira kwaye buna gwasirete intwe tokomanya ng'a inki kiare otatiga rende torateba onye mobwate obokonyi gekoera oroche emebere ebere ase omochie oyo omo na amang'ana amakong'u onye gaki onde obwate rigianda ria ogokonya nabo toganeti gaki basayo omobuke ekiagera omonto Nyasaye namotongete bono na saitani onye kagosorora ntokomanya saitani eye akorete aya rende anyare koba kagotugutu bono Nyasaye ache gocha achie ekesi gekoera intwe ntobwati kobua kiagera oboremeru mbore iga iga oroche nchusie omogaka oyo asirete naende oroche ebinto mbisaregete bono ekero ebinto ebi bisaregete iga twagani rende ng'a onde obwate nkoro ya rigianda gekoera oyo okwete ere tamanyeti kende aba baremo oyo nabwo tokorete ki
nau tuchandĩgĩte kana rĩndũ ndũbwate ngoro ya mabĩra nyare koba gagotokonya tũnyare koba tũkũrũbĩrĩria mĩbĩrĩ ĩĩ nyare koba kĩgũtũgũtũ ase amasikani tokore ntwe ase emo yaito buna kũgũsaba gwaito aya nde tũtigere Nyasaye mbia mono. Alright, mwancho bigere nabo yo motegerete tukol ku chinsembe chige cha Nyakongo. Yogotoka ime ya Gesima Ward constituency igangi tutu masaba.